Lokal. Mamati di PNP San Nicolas Advocacy Group iti pamati ano tulungam dagiti ubing ket makapataod ka iti nasaya at atao kasta iti ubraen tinaso ang grupo ket ditoy anapantapanen ng ilingi pa iti tulong para kadagiti sa 10 ket 5 ubing iti barangay 15 San Jose San Nicolas Ilocos Norte. Ditoy anak naman dagiti ubing iti naima sa makan babayan iti feeding program ken nakaawat na ti regalo babayan iti outreach program iti naso ang grupo. At nangarod 15 daycare learners tayo nga nakaawat iti pamalagip, pamagbaga, ayat, ken regalo nga aggapo iti PNP San Nicolas Advocacy Group nga insang sangayan met iti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter nga nangipaay iti vitamins para kadigiti ubing ken kastamet iti partners tayo iti advocacy nga nangipaay met iti merienda ken iti San Nicolas Municipal Police Station tayo ket nang tedamet iti school kids. Ditoy anagyaman dagiti naganak ang pakaramanan dagiti ubing ken opisyal iti barangay iti naanging outreach program may naig iti daytoy ket ang tultuloy iti programa ti advocacy group ken mangnamnamada nga dadantupay iti makikapeng iti daytoy a grupo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News.